Hello, hello. November 29 zanglei thawngchimnak kan tong ṭhan. Tuzan lei kan ruah dingmi hi thawngpang thar ti te a si. Chinland Council operation an kalpimi kong siseh, Falam khua an dirhmun le SAC ralhrang le AB Chin Brotherhood le A karlak dirhmun. Cun Zaingyar ram nih CNO, CNDF Chin Brotherhood pawl kong he pehtlai in nai bomb thlakmi kong he pehtlai in an lungtlin lonak le an mawhchiatnak Chin Brotherhood chung i CNDF an mawhchiatnak kong cathanh an chuahmi zong ruah khawh kan zuam hna lai i a hmasa bik ah thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel kha subscribe rak kan tuah piak ṭhan u. Subscribe nan tuah ahcun nan phone ah automatic an lut lai i thawngpang zanchiar chun zanlei kan chimmi paoh nan theih khawh peng lai, nan hmuh khawh peng lai timi kha hmasa bia chim ka van duh i subscribe, like, share in kha rak kan bawm ṭhan u, ra philh hlah timi kha chim ka van duh. A si ahcun a hmasa bik ah Zaingyar ram mipi cathanh chuahmi kong he pehtlai in ka van chim hmasa lai i nai i Falam peng Lumte Lumte khua ah sac ralhrang nih bomb a thlak. Bomb a thlakmi kong he pehtlai in Zaingyar ram CDF CDF lawng si lo Zaingyar ram mipi nih CNO Chin Brotherhood hruaitu le CNDF Falam an mawhchiat hna. Zeitindah mawhchiat hna ti ahcun Falam kahdohnak operation an rak kalpi hlan ah khan zarhhnih hrawng ai duh ah CNDF le CNO hruaitu Salai Thamin Thamin Htun hruainak in Falam peng Lumte khua ah sizung mipi sizung cu hmunhma an ra lak. Mah hmunhma ra lakmi kha Zaingyar ram i upa tam deuh lungtlin loin an tuahmi si tiin cathanh an chuah i Zaingyar ram upa tam deuh zakhat ah 60 lungtlin lonak in an tuahmi si khur hna an cawh i an lu chuah pawl an hmuh peng caah SSU ralhrang nih bom a thlakmi si tiin tilei in cathanh an chuahmi a si. Le atuta atutan Lumte khua Falam peng Lumte khua bom thlak kong pehtlai in nunnak a liammi le sizung a rawkmi le inn le lo a rawkmi le cuhliam a tuarmi kong he pehtlai in mi ong hlan lo sual lo in CNO CNDF Chin Brotherhood zong Geneva law ning in an palh. Geneva law he ai kalh tiin thawngthanhnak an tuah. Brotherhood le Brotherhood chung CNDF CNO cungah Zaingyar ram upa hna le mipi an lungtling hrimhrim lo timi kha an cathanh chuah ah a lang. Zeiruang dah a si bik timi cu zeidang si loin upa tampi lungtlin loin mipi umnak le mipi i dawrnak hmun ah ral ral tulio cu dothlennak kan kalpi cuahmah lio a si. Mi Aung nih khuika ralram ralkap mipi ralkap an umnak le CDF CNA an umnak paohpaoh cun AB Brotherhood le AA an umnak paoh bom a thlak thluahmah bantuk in cu hlan te ah an ra chim hna i upa le lungtlin lonak a ra um. Mah upa le lungtlin lo zakhat ah 60 lungtlin lo bu in sizung ah cun sizung cu hmunhma lak in hliamtuar mi le veipua zohkhenhnak ding ca le sii-inn ah an ra hman. Mah sii-inn lawng ah a hmanmi ka si lo in khur te pawl an cawmi kha khur le vei pawl an cawmi kha thawngpang a len tikah bom an thlakmi si ti le in khin amah nih cathanh an chuahmi si i tutan bom thlak lom Falam peng Lomte khua bom thlak kong he pehtlai in Me Aung Hlan lawng si loin CNDF CNO Chin Brotherhood chungin an i tel timi kha Zaingyar ram mipi le hruaitu hna nih thawngthanhnak an tuahmi kha a si. An thawngthanhnak hi keimah ka phuahchom si loin statement ṭha te an chuah i online chung tampi a lang i media tampi zongah an ṭialmi kha a si timi kha ka van chim hmasa duhmi a si i mah lawng si loin mah kong he pehtlai in amah Brotherhood le in cu zeidah an tawlrel lai timi thawngpang zeihmanh kan thei lo. Asinain Chinland Council tu nih Chinram ah cozah pakhat kan ngei chun atu lio Chinmi nih cozah kan ngeimi nih cathanh a chuah ning cun nai i Falam peng Lumte khua ah harnak a tongmi le thil hliamnak a tuarmi le inn le lo a rawkmi siseh cun vanlawng nih bom a thlakmi kong he pehtlai in. ka zoh sawsawh la lo, ka bawm lai, ka si kho tawk tein ka dirkam lai i ka si kho tawk tein ka thlopbul la timi kha Chinland Council nih cathanh a chuah ve timi kha van chim chih ka duh. Asiahcun atu lio ah Falam khua chung hi zeidah law timi kha thawngpang halmi um i mah Falam khua chung kong he pehtlai in amah le hruaitu nih online chungah bia an chimmi si. Keimah ka theih ni ahcun Falam khua chung i SSU ralhrang pawl nih AB, AA le Brotherhood pawl nih an rak lak ciami sakhan Falam khua chung mi pawl kha lak ṭhan le nam ṭhan an i tim i vanlawng in bom a thlak lengmang cun SSU ralhrang pawl zong nih an nam an nam an nam an nam ṭhan hna i lak ṭhan a tim tiah thawngpang ka theih. Asinain SSU ralhrang nih atu tiang cun la kho rih lo i Chin Brotherhood le AA kut ah AB kut ah a um rih ko timi kha tuzang lei ah Falam kong he pehtlai in thawng kan thanh khomi hna a si. A dang thawngpang dang ka thei rih lo Falam kong he pehtlai in. Asinain vanlawng belte cu pehzulh in a ra ko timi kha Falam kong he pehtlai thawng ka thanh khomi si selaw Falam ca zongah thlacam ko hna usih. Falam ca zong thlacam ko hna usih timi kha chim ka van duh. Cun Chinland Council nih atu le operation kalmi kong he pehtlai in tuchun zong kahdohnak a dai hlei lo i ṭhuat lengmang si ko i phom lengmang si ko. Chinland Council hmai nawl cuahmah ko. Mipi kan thazaang der hlah seh law, kan ngaihchia hlah seh, kan lungdong hlah seh, hmai tu fong ko hna usih. Thlacam ni cam ko hna usih law, chaw le va thawm le chaw le va thaw ko hna usih timi kha ka van chimchih khawhmi si seh law, Chinland Council he pehtlai in cu a chunglei ah thil langhter awk a ṭha lomi tampi a um i cun a chunglei thawngpang mipi sinah phuan awk a ṭha lomi tampi um rih caah kahdohnak an kalpi cuahmah CC operation hmai a fong ko timi kha kan thanh khawhmi hna a si. Cun thil pakhat a biapi ngaimi atu lio i Falam Falam khua in Hakha khua lei ah ralzam ngakchia siangkainak kong he pehtlai in thawngthanh ka van duh. Atu Falam i Hakha ralzammi ngakchia nu le pa nih ngakchia siangkaiter nan duh i kaiternak nan thei lo ahcun kaiternak hmunhma ka van chim lai i phone number cun ṭial chih ko nain atu phone number cu tihin van chim awk kha a ṭhat chih lo caah khan a sang le hmuntu le siangmin tu kha ka van chim lai i nanmah tu nih pehtlaih khawh van zuam tiang law Hakha khuachung siangkainak ding ah chia siangkainak ding le emission laknak ding pawl kha ST Michael Bordering House ah si lai. Hakha ST Michael Bouldering House Cawbuk sang ah kha si lai i Cawbuk sang ah nan theih lo i Cawbuk sang nan phan ahcun siangmin te khan na hal hna ahcun mipi zong nih an chim ko hna lai i nan thei kho lai. Cucaah Falam khua chung i Hakha ah ralzam mi siangkainak a thei lomi le siangkai nak siangkainak a ngei lomi tete nan um ahcun pehtlaih khawh nan si i ka khan valu khawh si timi kha thong kan than chih duh hna i atu lio ah Hakha mipi zong an lungthin a ṭha ngaingai. Kan unau Falam ralzam tampi zeitindah an hermi si, zeitindah kan tawlrel hna la, zeitindah kan zohkhenh hna la timi tete rian an ṭuan cuahmah lio si i Hakha mipi zong upat an um. Hakha peng, Thantlang peng Pathian Pathian theimi kan si bantuk in hmailei zong zuam hna usih. Kan pawngkam minung nih kan ral hna hmanh kan do hna hmanh kan cu Khrihfa kan si tim ka philh hlah usih law kan ram le kan khua a lutmi cu ṭha tein zohkhenh in dirkam hna usih timi kha van ca chih ka duh i Chin mipi atu lio atu lio ah i fuat awk kan ṭha lo, i do awk kan ṭha lo. Hmunkhat te ah raldomi kan do ṭi lai, hmunkhat te ah mipi zong dawtnak dawtnak te he kar kan hlang ṭi hna lai timi zong kha thawngthanh chih ka van duh i Tuzan lei ah nan sinah thong ka thanh khom le ka chim khom cu mai vial siseh law zan hna update thar um sile zinglei ah chim khawh ṭhan kaa zuam te lai. Kan YouTube channel subscribe, like, share kha rak kan philh piak hlah tiin ka bia ka donter.